Selamat begulai ba program Nyelai Tang Amat Nyadi. Ya, sama begulai bala peninga ke pagi tu. Terima kasih agai bala kita ke enggau aku ba program Nyelai Tang Amat Nyadi. Lama amat aku enda ngemai ke cerita-cerita ke nyelai uh, program ke beketu dalam channel tu menyadi ni. Tang enda tau enda aku nguji ngemai ke kitai. Kena ke bekunsi, kena kitai ke beperindang sama ujung minggu ngagai bala kita. Ngarap ke pengawa kitai mujur ke sekali tu. Au, semampai disampi kitai belama. Hmm. Nya alai datai ba entang nyelai tang amat nyadi tu tadi program ke dibai ke aku tu nengah channel RTC kitai ngenang siti agi cherita au nyelai siga mah nyelai tang nya mah taya amat nyadi. Nya alai dikenang kitai ba taun 1995 nyentuk ke cherita tu ke ditulis tu au sida iya ngenang tu bisi siku da lelaki ke benama Terry Cottle. Nyadi Terry tu Dia deh munuh diri. Iya nimbak pala diri empu. Huh. Ngena pistol ke dipadah ke ditu deh. Nya alai kenu ku dipadah Tiri tu tadi bisi siku bini. Nyadi bini tu tadi enda ga dipadah ke nama ditu. Nyadi sebedau Tiri tu tadi ke jadi enggau bini tu. Bini tu kala udah belaki, belaki dulu ne. Aa. Nya alai kenu ku kenang nya tadi, chara laki dulu bini atu pen sama munuh diri. Enggau chara ke nimbak ke sama. Sama mega ngena pistol. Nya ni. Nya alai tu utai ke nyadi tanda tanya ditu. Dua iku orang ke kala jadi enggau indu tu lalu dua iku chara ke sama. Lalu ditasat orang da kenu ko cherita tu tadi deh. Sida iya ngumbai engka indu tu ga ke menuh tu tadi deh. Tang mah ukai. Laki nya ga munuh diri. Nya alai chukup nyelai dua pekara tu. Ditanya ditasat semua nadai ga ulih tetemu ke saut ke meruan. Nya alai enggai enda enggai pemutus iya mega enggai ke pekara tu beulang baru chukup meh dua kali pia ku jaku. Nya indu nya tadi ngambi pemutus diri empu enda belaki agi. Laban nya dua kali, laki keterubah, laki ke nombor dua munuh enggau chara ke sama. Au nyelai menyadi chukup nyelai tang nya meh pekara ke nyadi au aaa. Selamat begulai ba program nyelai tang amat nyadi. Ya betemu kitai ba aaa. Cherita kedua nyelai tang amat nyadi keterubah tadi aku ngenang sentang pemati dua iku laki iya empu au aaa nyadi diatu bisi siti agi dikenang kitai aram kitai mending ke iya. Nyadi ba siti tu kitai ngenang pendiau enggau pengidup siku orang ke benama Teresita Basa. Nyadi Teresita tu tadi iya gawa ba sepital. Tau menda mukai-mukai dalam taun 1976 dia deh Teresita tu tadi ditemu mati. Haa. Tekenyit enda orang laban iya tu manah. Nadai kala didinga berita iya charut enggau bala kaban. Nadai. Em. Nya meh orang tekenyit. Pemati iya tu tadi ketegal ke dibunuh. Nyadi ba tubuh iya nitihka pansik mayuh endar nyu baka ke dendam chara orang ke munuh iya tu tadi bekau abi achuk ngena duku. Aaa pisu nih pisau ku orang nyebut enda jaku kitai Iban pisu neh au aaa kira ke baka nya meh nya aaa mung kitai reti iya. Em ukai semuti Laban tu utai tu tadi da pansik orang ngena uhh utai ke canggih tu menyadi ne. Uhh udah nya semua utai ke ditasat tu tadi pedis amat sida iya ka ngatur. Nyadi bisi da orang madah. Siku orang ke benama Alan Showery. Nya munuh pia ku jaku orang nya dia besebut-sebut-sebut. Tang polis enggau mahkamah semua tak nadai jalai ulih ngaitka Alan tu enggau pekara pemati Teresita Basa. Nadai buti ne. Kenya ku iya enti kitai dalam ngatur pengawa mesti bisi saksi uhh mesti bisi bukti ke kukuh kenu ku jaku laut. Nya menyuh betaun taun taun kes tu nyentuk ka bisi siku orang baru tama gawa ba sepital ke sama iya ke endur Teresita tu dibunuh. Nya alai nama iya Remy Chua. Lebuh maya ke gawa ba sepital nya tadi, iya madah ke terimpu asai kala meda nama nya kenaya Teresita tu tadi ba ngelingi endur sepital. Iya mutai iya madah ke terimpu asai ke bisi meda kenaya. Nyu ukai kenaya agi ujung-ujung ke dipeda Remy tu kenu ko cherita tu. Dia nyu ninga orang ke belagu ga. Haa. Huh. Nya alai lagu nya enda kala didinga. Tang mana maya meda kenaya nya tadi iya ninga orang belagu. Nya alai nyunda liat da Remy tu tadi laban iya ke nemu kala meda pendiau gambar apa semua. Pemati Teresita tu mega enda patut iya enda nasat nyadi aaa. Nya mun nyunda lantang ati tadi iya lalu betemu enggau Nama nya sida Teresita sebilik. Nya alai lebuh ke nanya lebuh ke madah nya baru iya nemu. Teresita tu enda segi nemu belagu. Tang merandau nyu panjai agi menyadi lama agi nyu nyelai agi lama agi nyu nyelai agi enda mukai-mukai. Dalam ke ke sedar tauka enda sedar enti nemu tauka enda nemu ne. Dia deh Remy Chua nyu ngerasuk deh. Kati ku kitai nganu semengat Teresita tu tadi ba tubuh iya. Nyu berandau te ngena jaku Teresita empu iya. Haa, ni nyelai endar. Nyu ukai chara jaku Remy Chua agi. Tau endar utai beketu engka nyu sudah sigi udah ajih iya. Dia deh Teresita tadi ke tama dalam tubuh Remy madah ke sapa ke munuh iya ke bendar. Dalam enda sedar utai tu ke nyadi beketu nyadi apu. Nang. Huh. Raya amat. Nya alai lebuh sida sebilik ke ninga jaku ke munyi nya Teresita ke madah ngena tubuh Remy tu tadi madah ke Alan. Ka amat munuh iya. Nya meh sida iya menyadi apu. Huh kita ninga Selamat tu dulu. begulai ba program Nyelai Tang Amat Nyadi. Iya, nyelai tang amat nyadi. Tama dalam tubuh Remy. Dah Teresita tu tadi madah ka Alan. Nya alai sida sebilik lalu madah ngagai polis dia da bala orang ke bekuasa tu tadi deh. Ke endur bepadah, sida lalu nguji ngiga ngagai rumah ngambi ke ulih didawa deh ba mahkamah ngiga bukti. Nya alai semua sida iya tadi ngelawa rumah Alan lalu sida iya tetemu ke mayuh barang agi teresita ba rumah Alan lalu ujung-ujung iya enda tau enda mega iya ngaku iya empu munuh. Huh. Bekeni enda neh kitai beratika roh semengat tauka spirit tu tadi ulih tama ba Remy Teresita tu menyadi. Tu ku utai ke nyelai iya, nyelai tang amat. Tau endar orang ke udah mati tama dalam tubuh siku agi ke agi idup lalu madah ke pemati diri empu dibunuh orang nya. Nya ke ngumbai bula ulih ga temu orang buti nya. Em. Nya alai terima kasih agai bala kita peninga ke agi begulai enggau aku dua cherita udah dibai aku dalam program nyelai tang amat nyadi tu. Kita ninga tu dulu. Selamat begulai ba program nyelai tang amat nyadi. Aaa nya iya dua cherita kitai ke udah dinga lalu tu ke ketiga nih aaa ba penudi ke serak ke sekali tu nyelai tang amat nyadi. Nyelai cherita nyelai ke amat nyadi ke sekali tu ke dibai aku ba taun 1973 dia da siku anak nembiak ke benama Greg Garrett Greg Garrett. Nyadi, anak mit tu tadi benung bemain iya ba belakang rumah din da menua Enfield, Illinois. Tang menda mukai-mukai lebuh iya ke bemain tak lalu diserang orang iya. Haa. Kenu ko padah diserang orang. Nya alai, bisi ga ke madah iya ukai diserang mensia. Nya. Ooh, baka ni ku nya. Nya alai orang ke bisi meda ari jauh. Ke bisi siku dua ke madah ke mensia ga ku jaku. Ukai mensia ga ku sekeda nya. Uhh. Nya mah enda mukai-mukai deh. Orang bukai tu tadi ke madah ke nyukung penemu nya lalu bejaku ngagai Greg. Greg. Uji deh madah Greg, ku sida iya. Uji sebut baka ni ku gaya utai ke nyerang deh nya tadi. Lebih iya enda mit neh. Huh. Nya alai Greg lalu madah ke sida iya. Beketu gamal beketu pendiau laban iya ke meda semak orang bukai nya meda jauh. Bela madah ke si meda jelu madah mensia. Nya alai Greg tu tadi ke madah ke beketu pendiau chara dia deh orang tu lalu nero ngelukis nitih ke utai ke padah iya. Haa. Nya alai enda mukai-mukai sepengudah ke tembu nitih ke utai ke padah iya tu tadi orang ke nero nya men sida iya meda utai nya enda baka jelu. Em ke kala deh peda mensia nadai jelu baka nya dalam dunya tu. Tu meka ngasuh legenda Enfield Horror tu deh. Enda nemu ku agi dikenang orang. Nya meh semua orang ke diau ngelingi menua nya madah ka bisi utai macham. Haa ni ukai jelu ukai mensia pia deh ku jaku. Utai ke nyelai. Nya alai semua orang ke idup bisi diau rambau nya da menua nya takut amat. Lalu da padah ke ditu nya mah penduduk di Illinois sama seperti apa yang digambarka oleh Greg mengerikan menjadi mimpi ngeri ku iya madah. Haa tusah nya ne menyadi. Nyadi utai ke ke dilukis nya tadi dipadah ka peninggi lima kaki. Hah. Lalu iya bisi tiga kaki. Lalu chara tubuh nya tadi lebih kurang baka cherita T-Rex dinosaur nya deh. Kala kita meda T-Rex nya menyadi sejenis dinosaur nya. Lalu mata tu tadi mirah tang menyama. Nyentuk ke sehari tu utai ke dipadah ka nemit nya tadi empai ulih tangkap. Huh. Enda nemu meh kitai ba iya nemit. Ka kitai ngumbai bula tusah ga. Kumbai kitai amat nya meh utai ke nyadi. Pedih endar kitai ka nyebut nama-nama ne menyadi uhh tang nya meh utai ke nyadi di menua Illinois tu tadi bisi utai nyerang anak mit nya. Uhh. Nya alai uhh peninga semua enggau tu aku agi nguji ngiga ke kitai enggau naka ulih mah cherita-cherita ke nyelai ke amat nyadi ngambi ke bisi dipekunsi aku dalam channel tu. Nya alai aku meri terima kasih ngagai bala kita ke semampai nyukung aku baik ba ensera tauka ba program ke bukai. Enggau tu mupuk dulu aku peninga mupuk aku. Selamat begulai ba program nyelai tang amat nyadi.